كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу мажлисни Аллагь учун болгъан мажлис болмагъа насип этсин, баракатлы мажлис этсин. Дагъы юреклерибиздеги яхшы ниетлеге етишмеге насип болсун, я Аллагь. Бугюн, иншааллагь, адамланы арасында кёп юрюлеген, масала, гьали бары да халкъ телефон алдыкъ. Биринчи сёзюбюз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башлайгъыз дей эди: «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь», — деп. Гьали бизинки биринчи сёзюбюз, кёбюсю адам оьзю де билмей, шу адат, адамлар эте деп, «Алё, алё», — деп башлайбыз. Шу Расулуллагьны суннатындан оьзюбюз де билмеген кюйде тайгъанбыз. Тийишли тюгюлдюр. Озокъда, гюнагь бола, гьарам бола деген зат тюгюл. Бусурман адамгъа тийишли тюгюлдюр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айтгъан кюйде: «لا تكن إمعة», — деп. Биревлер бакъса багъып, биревлер айтгъан затны айтып, биревлер этген затны этип турмай, оьзю ойлашып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шолай болмагъыз», — деген. Имма. Оьзюгюз ойлашмай. «إن أحسن الناس أحسنت». Адамлар магъа яхшылыкъ этсе, мен де яхшылыкъ этемен. Магъа яманлыкъ этсе, мен де яманлыкъ этемен. Олай ёкъ. Сагъа яманлыкъ этген заманда да сен яхшы бол, дей Аллагьу Таала. «ادفع بالتي هي أحسن». Яхшы затны эт, яхшы болгъан затны, оьзюне гёре болмай, сен де онда арасында затны Аллагьу Таала онгарар, дей. Шо гьакъда да баянлыкъ болажакъ, иншааллагь. Шо тийишли кюйде нечик болур? Сонг бирдагъы бола, биревге барасан, шо уьюне, ола, узрум бар, я заманым ёкъ, къайтып къал, бугюн, башгъа гюн ёлугъарбыз десе, нечик сени юрегингде ачув тува, я, бугъар ярамай эдими аз заман магъа бермеге? Билмейсен чи, адамны 70 тюрлю адамгъа узру тап деген тюгюлмю? Сен бир де узру тапма сюймейсен. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Сизге изну берсе, гирмеге гиригиз, къайт десе, къайтыгъыз», — дей, бир де ачувланмагъан кюйде. Огъар гёре, иншааллагь, бир яхшы адамланы хабарын хабарларбыз. Шо биз Расулуллагьны суннатын юрютмей ачувланамысакъ, бизге къайт деген заманда, значит, шо бизин нафсыбыз тазаланмагъан, тарбияланмагъан. Аллагьны герти къуллары, Аллагьны герти таныйгъан адамлар оьзлеге къайтыгъыз десе, къайтып къала болгъан. Бугюн бажарылмай ёлукъмагъа, тангала ёлугъарбыз деп. Гьали гьадислени охуй гелейик. Бугюн 2 октябрь, 2023 йыл. Уллу къатынны гьакъындан хабарладыкъ. Жума гюнден сонг гелип, бизин жумадан чыкъгъанда ашама чакъыра деп хабарламадыкъ. 864-нчю. Азына бир къабакъны тамурларындан бир-эки арпа бюртюклер де салып, бизин жумадан чыкъгъанда Пайхаммар айта, асгьабалар айта, ашама чакъырагъан бир къатынгиши бар эди, Сагьл бин Сагьд айта. Шо къатынгишиге салам да бередик, дагъы ашама да ашай эдик, нече де бизге шо бек татли тие эди, дей. Шо Расулуллагь булан бирче, гёремисен, аз зат буса да этеген садагъасы шо къатынны асгьабалагъа шолай татли тие болгъан. Ондан сонг гелеген гьадис 865-нчи гьадис. وعن أم هاني فاختة بنت أبي طالب رضي الله عنها. Умму Гьани хабарлай, Абу Талибни къызы, оьзюне Аллагь рази болсун. قالت: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفتح. Пайхаммар Макканы алгъан вакъти, шо гюн мен Расулуллагьны янына гелдим, дей. وهو يغتسل, Пайхаммар кирине турагъан вакътиси эди, дей. وفاطمة تستره بثوب. Къызы Патимат Пайхаммарны бир къумач булан, бир опуракъ булан яшындыргъан эди. Адамлар гёрмесин деп, гьалиги йимик банилер, олай онгайлыкълар ёкъ чу. فسلمت, мен Пайхаммаргъа салам бердим, дей. Ай, мундан англашыла, къатынгиши эргишиге салам бермеге ярайгъанлыгъы, кирине тура буса да салам берсенг де, башгъа ярайгъанлыгъы. Озокъда, туалетдеги адамгъа салам берилмей. Киринегенде обычный адам таза ерде кирине. Ярайгъанлыгъы, баягъы алда эсгердик, къатынгиши эргишиге салам бермеге, фитна болмас деп, шондан парахат буса.